Kechengsi ni hang longri hirbang amai disobai long kapadopon. Singhason constituency ke parlo disobai Chandro Singh Terang High School long Kechengsi ni hang longri hirjiramai kapadopon. Labang somai kangpupon laki Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Nirola Phangchupi ahin pensi ingpupon. Laben labang somai long inglong po hirjir alir akitapta ingpupon. Labang so kitab kitok laki Harsing Tongpi inglong po kele aruachun bang ahin pen kitopon alu chuita ingpupon. Labang somai kapatir pipon laki ni hang longri Karbi Lamenamai pensi cipatir pipon lapen kacirap dun inglong po Karbi Lamenamai atumsi cirap citodun. Bang swajamek ada porphai sirkepen pangching ponsi kechingsi kachikimo asai angdeng thonsing terang maipu ni hang longri Karbi Lamenamai kele pensi jalin pon lapen porphai sirkebra chitima porpen hirbang atum amen kachithapa pon bang swapek hirbang amai pangching pon bang so hirbang amai kachari pon laki hang miji hansi lamet posi maipu arpu dengpen hirbang amai mesen pen chali ponlo bangso hirbang amai long kachirap dun man kido ahirbang sar et hansi lamet po atum si chirap dun lapen hirbang amai long kang sir kang chapdun laki khogen ingti sangpi monjuteron pi atum si mesen pen ingsul ingcham ponlo bangso ni hanglong ri hirbang amai long alhuyaman pen kachitong dun laki hukur sing rongpi kele TDP amai pu lapen liladhar teron kele TDP kongchun bang atum chitong dun lapen nongnam kachithangklong ahirbang po ahirbang pi atum chitong dun si mesen pen bangso ni hang longri hirbang amai pachun pon manjapen Indrajit Teron Karbi Daily News Chetong iglo da nonta hidik bom lang ahin penang itong dun hirbang tung da jumesan ahirjir hirbom lo lasi niltum ningarong lo pen monofit niltum Karbi owe kimi atum ta hirjir ke tok kono lamsai ke tok kono tumuso ke tok kono pinangan cihung po kuning tis lo pen lason niltum nihang longri Karbi Lamenamai hin niltum pori pon bom Karbi nihang longri Karbi Lamenamai lake Karbi Lamenamai tiripi atumsi Singhason pen cenglok denarong wolongko maji lapen langloksu penpu hawar kehat katowe labang su pangrum pet pensi non ni hanglongri la Karbi Lamenamai senglo pen nilutum kedamtang ciklojoni yon thom angpong pen nilutum pinangan hawartin al arutin nilutum damlo ing pendak disobai labang su inglong ku Karbi Lamenamai aru alang litum cerapen alang litum cerap lo lasila kecingsi dak hirbang amai ipon lo dan alang litum dak isi kedangka meo lo pen nilitum yokta pidi tiri amai lapen aluhi hirbang amai hirbang pi to mata nilitum pinangan hang lo Karbi alam aki ansu se pacan dia pan nilitum boripon bom lo lasi pini labdak kecingsi hirbang amai ke ipon iglo dak nilutum dak cetong iglo dak nonta hidik bom lang ahin penang itong dun hirbang tung da jumesan ahirjir hirbom lo lasi nilutum ningarong lo pen monofit nilutum Karbi owe kimi atum ta hirjir ke tok kono lamsai ke tok kono tumuso ke tok kono pinangan cihung po puning tis lo pen lason niltum nihang longri Karbi Lamenamai hin niltum pori pon bom tepini dak Singhason constituency disobai hawar long Karbi Lamenamai nihang longri kecengsi hirbang amai tipadupon ini nipai troksi paikuni lasi nilitum dak inglong pu Karbi Lamenamai aru pensitami la longri amai tum nangkipin khata teng pen nilitum sitami pinangan kecirap citu dun lo ladak kijun pendang lok ladak dim klong kato gawe nilitum unan ke bori dun lo alang litum nangkipin khata teng pen nilitum klem pi dampi lo lapen nilitum pini kopai keme inglong pu aru pensitami isi heji rakitap sitami nilitum paklang dunlong lo lake nilitum dak Singhason hawar non uwe kimi kacharli bihek atum afan sitami ali dopo busi nilitum cimat hapon lo lake nilitum inglong pu Karbi Lamenamai aru pen kapori ali lo busi nilitum cihok pon lo lasimu ke bangjian sitami lapusan tomo tomi lapen ke lamjir ke tok an sitami labangso hirjir pen sikit